I tēnei wā nei kei te rere anō ngā whaikōrero hei poroporoaki i te Kīngi, i te ope nui o te ahiahi nei i whakaeke mai ki runga i tēnei marae i te 2 karaka. Ko ētahi kei roto i tēnei ope, kei runga i te marae i tēnei wā nei, ko Tūhoe, ko Te Kōhanga Reo, ko te Kāwanatanga, ko te Kapa Ōpango Māori, ko te hunga whaikaha, me ētahi mana nui o Tahiti Areare. Whai anō rā, kua tīmata hoki ngā wānanga, ngā whiriwhiringa mō te anamata o te Kīngitanga, me te wahine, te tāne rānei ka piki ki te tūranga o te upoko ariki o te Kīngitanga. E mōhio ai tātou, e ahu pēhea ana tērā wānanga nui, me whakawhiti atu tātou ki a Te Ōkiwa McLean, Te Ōkiwa e hoa, he aha ō mōhiotanga ki tēnei kaupapa nui, ki tēnei wānanga nui e pā ana ki te upoko ariki hou o te Kīngitanga? E hoa Scotty, āe, ko ngā, e nō, ki taku nā mōhio nō tētahi karaka, ā, hui tahi ai ngā mema o te 12 arā, te Kaunihera o te Kīngi Māori e tīraha kau ake nei, me ngā rangatira o ngā iwi huhua huri noa i te motu. Kia ahatia, ā, kia wānangatia, kia matapakitia, ā, te anamata, te āpōpō o tēnei kaupapa huia kaimanawa o te Kīngitanga. Arā, ko te kotahitanga tērā, ko te mana Māori motuhake tērā, ā, e kaha kauhautia ana e ngā iwi huhua huri noa i te motu e taetae mai ana ki konei, ā, ki te tuku i te aroha, i te roimata, i te hūpē, ā, ki te Kīngi Māori, ā, ka ngaro nei. Ki taku mōhio, i tēnei wā tonu e hui tonu ana tērā o ngā kāhui, arā, te 12 ki ngā, ā, rangatira o ngā iwi huri noa i te motu, ā, taro kau ake tātou ka rongo, Ā, he aha te aha hei ngā rā e haere ake nei? Heoi anō, he kaupapa kōrero tēnei i kaha kōrerotia nuitia e te nui puku, e te makiu tāngata i tae mai ki konei i te rā nei. Haruru kau ana te marae o Tūrangawaewae. I ngā iwi o te motu e whakaeke tonu ana ki runga ki te Kīngi Māori. Tēnei a Ngāti Porou, ngā iwi o Te Tai Rāwhiti, e whakaeke nei i runga i te āhuatanga te whakapūmau i ngā kāwai tangata, kia tāuhi ngā roimata o te maunga tapu rā, ā, ki runga i te Ariki nui kia Tūheitia. Ahakoa ko te tangi i tōna rironga tā rātou haere mai, Ko te anamata o te Kīngitanga hoki kei ō rātou whakaaro. Mōku tonu te āpōpō o tēnei kaupapa he whakaū i te kotahitanga, i te mana motuhake o ngā iwi o Aotearoa. Kua ea, kua eke te wā, nō reira, ka pērā anō mō te, mō, mō ia ka whai muri mai. Me te aha hei te ahiahi tonu nei hui tahi ai te 12 me ngā rangatira o ngā iwi. ki te wānanga i te piki tūranga o te Kīngi Māori. Ki a au nei, me te kōrero o taku iwi, o aku iwi, ki te moana o Tauranga kia noho pūmau ki runga i te huarahi i whaka, i tīmatahia e tō tātou Kīngi a Tūheitia i tōna wā. Ko tā mātou, e whakaāere i te ui. E whakaāere i te ui, engari kei ngā rangatira o te motu tonu. Te Mana Whakatau. Tokotoru ngā tamariki a te Kīngi, ko te ariki Tamāroa a Whatumoana, te ariki Turuki a Korotangi, me te ariki Tapairu a Ngā Wai Hono i te Pō. Ā, mehemea ka whāia te tauira o ngā tau ka hori, ka riro mā tētahi o rātou e whakakapi i tōna tūranga mana nui. Kia noho mai te te Kīngitanga ki roto i ngā ringaringa o Tainui Waikato mō te manaaki ka tika. Ko te āhua ki te kōpaunga o taua ariki, kaua māku tuia ēnei ngutu, engari ko te tautoko noa i te kotahitanga. I mua ko te Ariki Tamāroa te tangata i poipoia i roto i ngā mahi. I ēnei rā kua riro mā te Ariki Tapairu e pīkau ake. Ko te urupounamu ia he aha kei te pori o te ngutu. Me ngākau nui ki tērā tūrana. Tuarua me mātatau ki te reo. Tuatoru me tū i runga te hūmārie pērā te tō rātou me kī kuia. Puritia te kotahitanga, koia te ara ki te mana motuhake. Kei te pouri te ngākau, ā, ahakoa kei roto i te pouri he hīnātore, he hīnātore mō tātou te iwi Māori. Koirā te, te, te. Te tohe nui kei runga i te hunga ka whiriwhiri i tēnei whakaotinga. Ka haere tonu ngā whakawhitinga kōrero i te roanga o te pō nei, hei te pō o āpōpō ka tohua ko wai. Ka mutu hei te ata o te Rāpare whakawahia ai te piki tūranga. E te iwi taro kau ake ka whakaākuanei whakawātea ai a tēnei o ngā ope whakaeke i te marae ātea o Tūrangawaewae marae, ā, ka mutu hei āpōpō, ā, ka whakaeke mai ko ngā mema tōrangapū o te Pāremata, arā, ko te Rōpū Reipa me ētahi atu pāti hei te ata o āpōpō, ā, ā muri atu i tērā, ā, ka tae mai hoki, ā, ko ngā mana nui o te kāwanatanga hei te ahiahi o āpōpō. Engari, e te iwi, ko ngā kōrero kei te pori o te ngutu, arā, ko te piki tūranga, engari, mā mātou koutou e whakamōhio, nō reira, e te iwi, Kia ita tonu mai. Tika mārika tēnā kōrero a Te Okiwa, he nui te wānanga kei mua i te hunga ka tohu ko wai te ūpoko ariki hou o te Kīngitanga, ka mutu he tiko hoki tāu ka, ka pango anō te marae o Tūrangawaewae āpōpō kāre e kore, ka mihi te ngākau ki a koe i ēnā whakamārama katoa Te Okiwa McLean, tēnā rā koe.